Saba deres daweg rahina Buda ngawinang tanahe embid saha mialangin margi ngruruh Kebun Raya Gianyar ring Banjar Merta Tengah, Desa Kerta Payangan. Alat berat sampun katedunang angga BPBD Gianyar kawantu prajuru desa irika. Sekretaris Desa Kerta Wayan Sudita maosang, saba deres rahina Buda wengi ngawinang tanahe embid pamekas ring jalur ngruruh Kebun Raya Gianyar ring Banjar Merta Tengah, Desa Kerta. Limang banjar ngawigunayang jalur punika. BPBD Gianyar kasarengin prajuru desa raris digelis ngrauhang alat berat. Tanah sane mialangin margi irika kagingsirang ring tepining margi, saha margi dadosne belig, napi malih sane embid wenten ring tikungan margi irika. Kejadian kronologi daripada longsor yang ada di jalan jurusan Marga Tengah Kerta ini terjadi kemarin, Pak. Dari jam 2 pagi sudah hujannya cukup deras. Mungkin yang terjadi longsornya ini tadi malam. Yang kemarin cuma ada longsoran yang kecil di atas, Pak. Begitu untuk mengantisipasi ini, saya tadi pagi hubungi BPBD, Badan Penanggulangan Bencana Alam Daerah. Terus katanya masih bekerja di Pupuan. Terus baru tadi sekitar jam 2 baru bisa datang ke lokasi ini. Makanya saya selaku Sekdes Desa Kerta merasa, apa namanya, terpanggil untuk mengantisipasi dari longsoran tanah ini. Oleh karena urat nadi daripada perekonomian Desa Kerta yang ada di sebelah barat. Jalur ngruruh Kebun Raya Gianyar sampun ketah kauningin seringan embid napi malih ring sasih saba. Sane nglintang irika kapriang mangda alon-alon santukan belig. Trimaja Bali TV.